Apakah batuk yang bercampur bercak darah bisa diredakan dengan herbal alami? Apakah Anda mempunyai masalah kesehatan seperti ini? Batuk terus-menerus yang berkepanjangan dan tak kunjung membaik. Batuk terus-menerus yang terjadi lebih dari 8 minggu pada orang dewasa. Batuk terus-menerus lebih dari 3 minggu pada anak-anak, termasuk sebagai batuk kronis. Batuk kering, batuk berdahak, sesak nafas, flu, radang tenggorokan dan asma membuat aktivitas sehari-hari menjadi terganggu. Simak penjelasan kami berikut untuk mendapatkan informasi penting untuk membantu mengatasi masalah tersebut. Batuk Anda tak kunjung sembuh? Atau Anda mengalami hal ini? Sesak nafas, suara serak atau hilang, sering bersin, badan lemas, batuk terus-menerus, sering sakit kepala. Cara berikut ini dapat membantu mengatasi batuk kronis, flu, alergi, sesak nafas, radang tenggorokan dan asma yang saat ini Anda rasakan. Demi kesehatan yang mahal harganya, mari baca informasi lebih lanjut. Luangkan waktu 1 menit untuk menonton sampai selesai agar Anda paham. Jangan biarkan gejala ini terus berlanjut. Sinustis, pneumonia, infeksi telinga, bronkitis, asma, kejang. Tenang, jangan khawatir, kami ada solusinya. Inilah cara untuk membantu mengatasi flu, alergi, batuk kronis, sesak nafas, radang tenggorokan dan masalah pada pernafasan serta asma dengan cara aman, sehat dan tidak ada efek samping. 100% aman kualitas premium, sudah terjamin dengan legalitas BPOM RI dan tersertifikasi tanpa menggunakan bahan kimia berbahaya. Diformulasikan oleh tim ahli ramuan rempah yang diambil langsung dari alam. Diproduksi dengan teknologi modern secara higienis dengan jaminan mutu sehingga menjadikan hasil formula yang terbaik sehingga hasil yang hasil formula yang terbaik. Paket herbal paru-paru Denature berkhasiat untuk membersihkan paru-paru, mengobati batuk, mengobati TBC, asma, bronkitis, dan sesak nafas. Kenapa harus memilih Denature? Karena obat kami sudah teruji BPOM RI, halal MUI dan bersertifikat ISO. Harga hanya Rp295.000 sudah dapat pengobatan maksimal. Segera pesan obatnya, sebelum bertambah parah, hubungi CS kami untuk membeli obatnya. Kami berani mengatakan produk ini bagus bukan hanya asal bicara, karena bukti nyata dari banyaknya testimoni positif yang terus masuk. Batuk menahun sembuh dengan herbal ini. Cek orang yang sudah berhasil mengatasi masalah penyakit paru-paru. Tunggu apa lagi, segera pesan obatnya.